tal, señoras y señores? Bienvenidos a Filosofando con Don John John. En esta edición, nuestro protagonista nos propone una nueva tesis que se titula La teoría del sosiego y los animales longevos. Don John John, bienvenido a tu programa. Muchas gracias. Buenas noches otra vez. Sosiego, animales longevos, ¿cómo surge esta idea? Esta idea surge a raíz de que yo llegué a la conclusión por mí mismo de que, según ciertos animales, tienen más vida o menos vida, ¿no? El ser humano hace muchos años llegaba a su plenitud a los 30 años y moría, y a día de hoy llegamos a los 80 años, ¿no? Entonces los animales, según van evolucionando, van adquiriendo mejores dotes, ¿no? Mejores dosis de ADN y van cambiando su longevidad. Entonces, si el ser humano llegaba de 30 años a 80 años y seguimos ahí, a ver si podemos aguantar un poquito más. Si las tortugas, por ejemplo, ¿no? Porque están los perros, ¿no? Que los perros a lo mejor duran 7 años, hay perros que duran 14, pero se sabe más o menos que esta es la media. Están los conejos, que duran menos, me parece que son 2 o 3 años, o las cobayas, que su existencia, o las moscas, ¿no? Que dicen que las moscas duran 2 días, tienen 2 días de vida y se acabó. Entonces las tortugas, digamos que si su plenitud llegaba a los 80 años, por ejemplo, que es cuando acaba el ser humano, a día de hoy tienen su existencia hasta cientos de años, ¿no? Hay tortugas de 150 años y hasta de 200 años. Entonces, viendo esta teoría de que los perros, por ejemplo, son animales atléticos y tienen su existencia, de que los conejos también son animales muy veloces, ¿no? Muy rápidos, y también tienen muy poca edad de vida, pero sin embargo las tortugas, que son más lentas, más tranquilas, tienen cientos y cientos de años. Entonces yo me he propuesto, desde mi perspectiva, desde mi filosofía, el tomarme la vida con más calma. Con más calma en el sentido de que estoy relajado, estoy bien conmigo mismo, estoy tranquilo. Digamos que voy despacito, pero voy, ¿no? Como dice una canción que dice: ando por la vida a ritmo lento, asumo el problema y voy contento. Huyo de lo que no quiero ser, el problema es ser adicto y no querer reconocerlo. Yo reconozco que soy un adicto a la marihuana terapéutica y me hace ver la vida desde otra perspectiva, y yo espero que a lo mejor, yo estoy convencido de que voy a llegar a mucha edad, ¿no? O me lo voy a tomar despacito pero bien, pero a lo mejor de aquí a mañana se acabó. Pero yo desde mi punto de vista soy feliz, vivo en mi mundo y en esa realidad soy feliz, y es lo que expreso al mundo exterior. No viví con tanto estrés, ¿no? Como hay en la sociedad, no viví con tanta prisa, ¿no? Con las comidas rápidas del McDonald's, que hace unos pocos años atrás me acuerdo yo que me decía mi madre: niño, cómete las lentejas. No, o si no las quieres ahora, para la noche. No, pues entonces para mañana. Y había lentejas, sí o sí, ahora no. Y las lentejas siempre se ha dicho que tienen mucho hierro, o el puchero, o el zumito de naranja natural. Corre, bébetelo que se le va la vitamina C. Mamá, ¿de dónde se va a ir la vitamina C? No la veo. Y si me la bebo, ¿qué hago? Se escapa después, intenta escaparse. A mí me da miedo beberme el zumo. ¿Qué es la vitamina C? Claro, a mí me dicen vitamina C, digo, eso tiene que ser una vitamina C enorme, muy fuerte. No, yo no me bebo el zumo. Pero me lo tenía que beber. Porque la vitamina C era muy buena para el organismo. ¿De qué estábamos hablando? ¿No? Hay varios, a ver, cuestiones cortitas, pim pam, de lo que tú Toma has la dicho. cafito. Eso quiere decir que el ser humano, si antes vivía 30 años, ahora vive 80. ¿Será porque fuma? Te hago yo a ti la pregunta. Pero no todo el mundo fuma. O sea, el ancianete de pueblo que ha vivido 90 años, que dice, no, tío, 90 años, 92, 95, 99, que ya casi roza el siglo. A lo mejor no se la ha fumado, a lo mejor ese hombre se la ha bebido, o se la ha comido. Mira tú los chinos, los japoneses, hay chinos que duran cientos de años. Y están los tíos allí que no pueden con su alma, pero comen arroz y comen mucho pescado. A lo mejor
no hay pescados que son alucinógenos, que tú te los comes y... ¿no? Como hay pescado también, que si tú lo cortas malamente, te puedes envenenar y te puedes morir. Tiene que ser un cocinero especialista. El anuncio de lo del tai chi que decía el viejo, no, será por el agua. ¿Y qué era el agua? Que ahí iba el mineral que los tranquiliza, que los relaja, que les da sosiego, que les permite... Bueno, que lo pueden beber, que lo será pueden por el comer. agua. Ahora entiendo yo aquello. La mujer decía, no, el tai chi, no, será por el agua. Será. Yo, sin embargo, me la fumo. Pero hay perros que son tranquilitos, ¿no? Ese alargado, las orejitas así, que no un carlino de... Sí, yo tranquilito. recuerdo, Y luego pero un poco... date cuenta, por ejemplo, la serie de Heidi, ¿no? Que se iba a vivir con su abuelito, ¿no? Con la señorita Rottenmeier, con Pedro, con Clara, con la cabra que pegaba bote, copito de nieve, con el pájaro, el pichí. Bueno, estaba el perro del abuelo de Heidi que se llamaba Niebla. Ese perro no le hacía falta fumar, porque yo recuerdo perfectamente en la serie que ese perro se tomaba la vida con una tranquilidad y un sosiego. Yo a ese perro le calculaba, yo qué sé, por lo menos 60 años. 60 años en el mundo animal, perruno, ¿eh? Que creo recordar que si un perro tiene 2 años se multiplica por 7, ¿no? Era la cantidad. Entonces tendría 14 a la edad de la raza humana. Entonces, si Niebla tenía 60 años, le calculaba yo, el perro realmente tenía 420 años. ¿Pero eso significa que un yonki vive más? Si tiramos de estadística, No yonki en el sentido de pincharte y de acabar con tu propio cuerpo, ¿sabes? Sino yonki en el sentido de relajarte, de tomarte la vida con tranquilidad, de tener tu trabajo, ser profesional en tu trabajo, pero en tus momentos de ocio, darle un poco a la cabeza, relajarte, sentirte bien contigo mismo. Hay un vídeo muy curioso en internet de una mujer que tiene una parálisis cerebral y la mujer es tartamuda y su cuerpo derecho de su cuerpo, ¿no? Pues es más débil que el izquierdo. Y sin embargo esta mujer con una marihuana que ella fuma, a la tercera calada, ella se siente mejor consigo misma y se siente capaz de controlar músculos que antes no controlaba. Entonces date cuenta de la potencia medicinal que tiene la marihuana terapéutica, si es capaz de hacer eso con el cerebro humano. Está constatado, está en internet. Por ahí dejo el enlace. Y eso podría explicar el por qué la gente de ciudad muere antes y te vas a un pueblecito de estos donde que no pasa nada y la gente vive de eso, 80 y tantos, 90. Es la tranquilidad del pueblo, el sosiego, el decir voy a mi trabajo. Voy a mi trabajo y esas personas son felices con lo que hacen, porque date cuenta que años atrás el que trabajaba en el campo trabajaba para autoalimentarse. Tenía su huertecillo con sus tomates, con sus gallinas, con sus cositas, ¿no? Y él mismo se autoalimentaba y se comía sus huevos y se comía sus tomates. Y eran felices y estaban tranquilos, no tenían el estrés de ahora de decir las 9 tengo que ir a la oficina todo el día encerrado delante de un ordenador, o el que trabaje en la obra, las 8, madruga, a ver si me toca el euromillón, a ver si me toca un cuponazo. Las comidas rápidas, que no me da tiempo, que tengo turno partido, ahora tengo que ir para allá, tengo que comer de rapidez, tengo que volver. Es de loco, vivimos en un mundo que estamos acabando con él y estamos acabando con nosotros mismos. Somos como una especie de simbionte, ¿no? de virus del planeta, en el que autodestruimos el planeta y nos autodestruimos a nosotros mismos. Somos increíblemente fabulosos, por no decir increíblemente estúpidos. Entonces, si todo el mundo fumara, yo creo que vería el mundo desde otra realidad, desde otra perspectiva, desde todo el mundo diga sí se puede hacer. Porque a día de hoy todo el mundo se mira al ombligo. Primero yo, luego yo, y si queda algo, para mí. No vivimos en una sociedad, a lo mejor es una utopía, ¿no? Pero a ver si tú eres capaz de ver, de percibir esa realidad. No hace falta que te escondas. Pero hay una fórmula que se me ocurre, yo pregunto,
Si, por ejemplo, una persona de ciudad vive la vida con tranquilidad porque de vez en cuando fuma un pitillo de esto, podría vivir un poco más. Se lo come, se lo bebe. Lo que sea, en caso consume algo que le relaje y puede vivir, por ejemplo, hasta los 80 años, ¿no? Pongámoslo ahí, 80 años. Tenemos por otra parte al ancianete del pueblo que, como está tranquilo, vive hasta los 90. Y si mezclamos las dos cosas, ¿qué pasaría si el ancianete del pueblo, que ya está tranquilo de por sí, entonces, se fuma cigarro? O sea, superaría el centenar de años. Es lo que te iba a decir. Entonces sería el japonés, el chino, el asiático, que ha batido el récord Guinness de la persona que se ha muerto con mayor edad. Yo creo recordar que en su día todavía seguía vivo, no sé si habrá muerto, ¿no? Sí, en su día sí. Y entonces... A lo mejor este asiático se lo come, se lo bebe. Los asiáticos beben mucho té. ¿Cómo se llama? El sake. Me gusta mucho el sake. Pero hay algo preocupante, claro. Es que cuadra todo, fíjate. Claro, por eso es como mi teoría, pero mi teoría, para que te cuadre, tiene que estar en tu estado anímico actual. Ahora eres capaz de ver mi punto de vista, de ver mi perspectiva, aunque tú estés mirando hacia ese lado y hacia este, pero caminamos juntos en el mismo camino. ¿Alguien que no fume cuánto vive? ¿70 años? Como está la cosa, yo creo que llegamos a jubilarnos y poco más. Sí, pero fíjate, desde que te jubilas hasta que te mueres te pagan una pensión. Cada vez quieren ampliar más el tiempo de trabajo para no pagar mucha pensión. Y así que los políticos están pensando, joder, mueres de pronto. Puede ser por eso que prohíban estas sustancias, porque si no viviríamos más, tendrían que pagar más pensiones y es que no, al final no les cuadra. Puede ser que vivamos en una sociedad en la que estamos zombificados y nosotros no somos realmente conscientes de ello. Nosotros vivimos en una sociedad en la que lo que nos dice la televisión o lo que escuchamos en la radio es lo mejor, lo más cool, lo más guay, y como yo lo expongo, y nos la creemos. Nos la creemos porque nos lo dicen y no nos paramos a pensar, no nos paramos a reflexionar, no decimos, oye, ¿por qué? Yo he llegado a ver en mis noches de insomnio anuncios de teletienda que yo lo he visto junto con amigos y amigas que estábamos reunidos y he dicho, no es posible, tío. Y nos hemos echado una risa y unas carcajadas porque el anuncio en sí era una aspiradora, ¿vale? Una aspiradora que no necesitas enchufarla, que tiene una batería y una autonomía propia, y esa aspiradora pues aspira la alfombra y se ve a la mujer muy contenta aspirando sus cortinas, ¿no? Un anuncio de teletienda típico en el que se escucha la voz en inglés original y un traductor que te va diciendo, y la alfombra Power XL aspira también en los rincones más recónditos. Si la pides ahora te damos dos. Exactamente. Pero es que esa aspiradora a su vez es como si tú metieras este vaso dentro de este, ¿vale? Entonces, si tú los juntas, llegas a un punto en el que dices, no, ahí hay un solo vaso. Pero esa aspiradora llega un momento en el que hace así, y dentro de esa aspiradora saca otra aspiradora más pequeña. Y esa aspiradora aspira a la aspiradora más grande. Como la muñeca rusa. Sí, es como una especie de exacto. Y yo me quedé así en plan, no puede ser posible que saquen una aspiradora de dentro de una aspiradora para limpiar la aspiradora que aspira. Y lo peor es que no acaba nunca la muñeca. Bueno, el anuncio, gracias a Dios, sí terminó. Terminó porque es que ya estábamos... Sí, pero no termina, como las canciones que van bajando el sonido y no sabes tú qué es lo que está diciendo el tío cuando ya se escucha poco. Sí, aparece la letra, si te das cuenta, aparece la letra pequeña muy rápido, para que no te des cuenta, para que no te dé tiempo a leer. Por ejemplo, en los anuncios publicitarios de automóviles, en el que te intenta vender un coche, si te das cuenta, aparece muy rápido las promociones y los descuentos y la tasa y el IVA y toda la marimonera que hay detrás para intentar engancharte, ¿no? Entonces esta sociedad como que quiere que vayamos muy deprisa, en plan, compra esto, llegan Navidades, los regalos, ahora llegan los carnavales, ahora llega la Semana Santa, vamos a irnos de procesión, ahora llegan las vacaciones, nos vamos a la playa, nos vamos a la montaña, ahora vuelta otra vez al trabajo, es siempre la misma rutina, ¿no? Pon, siempre lo mismo, te vas haciendo mayor y al final dices, pero ¿qué me queda? ¿Qué he hecho con mi vida? Cuando ya te das cuenta es demasiado tarde. Que es cuando esos privilegiados llegan a la edad de 65, 67 años, que todavía no lo sé, y dicen, ¿y
Entonces yo lo que propongo es que hagamos como las tortugas o como Niebla, que Niebla a lo mejor se comía las hojas de marihuana, a lo mejor el abuelo de Heidi tenía por allí detrás del huerto unas cuantas hojas de marihuana, porque date cuenta de que Heidi hablaba con los árboles y se paseaba en columpios que estaban atados de nubes en el cielo. No, y la abuela era mayor también, era mayorcito, o sea que si vive tanto... Incluso Clara llegó a hablar. Imagínate Clara lo que... Porque es terapéutico. Es terapéutico y Clara llegó a hablar y dio unos pasos, después volcó, hizo la croqueta, ¿no? Allí menos más que era césped y estaba en mitad del monte. Pero Clara llegó a andar y todo. Por el sosiego que tenía la abuela allí en lo alto de aquel monte, ¿no? Suizo, tenía allí un sosiego, él hacía su propio queso, ordeñaba sus cabras, ¿no? Y él se autoalimentaba y después vendía al pueblo el queso que hacía y así se podía comprar carne y tal. Y él tenía el sosiego y a lo mejor en el queso, a lo mejor le echaba algo. Y él su queso que se consumía era todo happy, porque Heidi era muy happy. La señorita Rottenmeier, sin embargo, no creo yo que fumara. Era muy estrecha, era como muy de sociedad, ¿no? Yo soy la autoridad y se hace lo que yo digo y yo soy correcta y tú no. Aunque yo no tenga razón, pero tú me haces caso a mí, porque yo soy mayor y tú no. Y que ya no solo relajarte del sosiego, ¿no? Para vivir mucho más, también lo bien que quedas con la gente, porque no es lo mismo que digan, como en Heidi, ¿no? La señorita Rottenmeier, hay que ver, que seguimos utilizando como un insulto, ¿no? Una persona que sea así muy insoportable, decir, hay que ver, señorita Rottenmeier, ¿no? Lo mal que ha quedado esa mujer, por no fumar. Y mira el abuelo de Heidi, el abuelito, la Bárbara, que bueno era, que era buen happy, carácter. incluso Pedro era happy. Pedro siempre iba con sus cabras y iba más contento que nada. Él llevaba una ramita en la boca, que ves que tú a saber si era cañadú o era una especie de marihuana suiza que nosotros aquí no desconocemos, pero que allí era normal. Como Lucky Luke. ¿Por qué Lucky Luke era más rápido, el más rápido del oeste? Lucky Luke era capaz de disparar su propia sombra. Yo no, ¿ves tú? Lucky Luke siempre iba con su ramita y él disparaba su propia sombra y era más rápido y era más inteligente que los hermanos Dalton. Y los hermanos Dalton eran 4, ¿eh? Y de los 4 el más inteligente era el más pequeño. Son, no sé, Scooby-Doo, por ejemplo. ¿Tú te has dado cuenta que Scooby-Doo finalmente quienes resuelven los casos son Scooby-Doo y Shaggy? Y Shaggy es un fumeta hippie de los 80. Y Scooby-Doo come Scooby galletas. Las Scooby galletas llevan marihuana. Y son un equipo, los otros son muy inteligentes, son muy tal, pero finalmente son ellos los que dan el esclavo. Y tienen mucho miedo y se enfrentan a sus miedos y al final son el cebo, ¿no? Son el señuelo muchas veces. Pero al final acaban siempre saliendo bien. Yo no sé si es que los dibujos nos intentan dar una perspectiva de que al final todo puede salir bien, aunque tengas mucho miedo, o quieren darte una perspectiva en plan, si fumas eres guay. Yo ya no lo sé. Yo cada uno, como lo perciba su realidad y como lo conciba, cada uno ya depende de sí mismo. Y aparte de proporcionarte más edad, también te hace más fuerte, lo digo porque hablamos de David el Nomo, ¿no? Quizá él también vivía entre la maleza, entre flores, entre plantas, él lo conocía todo, lo sabía todo de las plantas, ¿no? Quién sabe lo que consumía y decía, soy 7 veces más fuerte que tú. ¿Que si tú eres más fuerte también? ¿O no? Te deja... Yo en un momento de tensión, te expondré esa teoría, pero en otro capítulo, porque es digna de sentarse a hablar de él. Según los niveles de narcóticos que tú tengas en tu cuerpo, vas adquiriendo un nivel u otro. Ahora mismo, yo y tú que estás fumando, creo que concibes la realidad de que la sociedad va más rápida de lo habitual o de lo que debería, para que nosotros vayamos como los burros, y entonces no podamos percibir, ¿no?, el campo visual, el campo periférico. Los burros van así, lo único que van viendo es la carretera por donde van caminando y la sociedad intenta eso. Ahora me vas a preguntar, si ese burro fumara se le quitarían los parches. Los burros no fuman porque tienen pezuñas, pero tú imagínate un burro. Oye, los trotamúsicos eran 4, y era un burro, un gallo. Era muy hippie también. Sí, eran muy happy ellos, ¿eh? El gato, el perro. Y los mosqueperros eran animales, y eran 4 también. Y eran fuertes, esos 3, bueno, esos 4, ¿no? Porque Tartacán también entraba. Vencían un ejército de 100.
tranquilo, más sosegado. Si nos fumamos uno, aunque tosamos al principio, pero te sientas tranquilito, lo disfrutas y dices, oye, pues a lo mejor Don John John tiene razón. Lo que tengo que hacer es relajarme, comer más tranquilo, dormir mejor o más tiempo, que no dormimos apenas, siempre estamos con cara de zombie, parecemos Walking Dead, por ahí andamos. Tú vas a trabajar un lunes por la mañana y lo único que ves es gente con la cabeza agachada, caminando como si fueran títeres que lo van manejando así muy tristemente. Pero hay una cosa que no me queda clara del todo. ¿Cuál es? ¿Cuál es tu camino? Tú percibes mi realidad, ¿verdad? Tú estás sosegado, tú estás tranquilo, tú estás bien contigo mismo. Mucho. Tú quieres seguir bien contigo mismo. Sí. Ay.